Okurigirira ha report ya Uganda Bureau of Statistics omwaka gw'2024 abantu abarukwingana miliyoni 5 n'ecweka kandi abana obucweka 12 arigana bw'abanya-Uganda abaine oburwaire bw'omutwe. Okurigirira hari mukuru w'irwariro rya Fort Portal Dr. Archibald Bahizi nashoborera ngu aha irwariro eri nibajanjaba abantu abarukurenga 10 abaine endwara z'emutwe. Rwo kubanza rwa katano tureba abarwire bona abakwa rya bitanda bitwa kwese major ward round abantu batu n'abashaho abanda bakugu abashomere by'emitwe kandi hamwe n'abandi b'indengo zone. Izo y'urwa kabiri tureba abarwire simbo. Izo y'urwa kashatu tureba abarwire abakwatire n'ibyo kunywa amarwa hamwe n'ibindi bitukoza bwonko. Dr. Ibanda Martin uri omusharho w'endwara z'omutwe aha irwariro eri nayegekerera kweyongera kw'endwara z'omutwe aha abantu kongera kukozesa ebitokoza bwongo. Mu endwara z'emitwe nibi ebintu bitokoza bwongo. Toro hano naija na rengera kukaguliriza ebintu bisatu binarora. Toro tunywamu n'amarwa. Koro gitaroho marwa, that is not a party. Tuganywa muno, it's like a social beverage, tugakozesa muno. Then enjoy. Ebintu byo bitukoza bwonko. Okunywa marwa agarengeserize n'ekintu kibi. Okuresa sigara ni kibi munonga. Okurya njai, amayirungi, hariho atiye niba resebiri nka borogam, bantu ureo mutatumbicire ningari kurya uja ngunarya nka borogam kandi ubutari borogam. Dr. Ibanda nagira ngo kukozesa ekintu okuhinduka muze ekyerikwetwa addiction mu rujungu nakyo ebirebi kiretera obuzibu buhango. Oyo atasobora addiction usajja nanywa amarwage konka create najinywa najimaramu konka tolerant atami obo abantu tubamanyire ndi burwaire konka nabo burwaire kuba omuntu oyo gwalire ngaho kuleka ekintu ekyakozesa naye ajja kutunga endwara z'ebitekerezo andareta kahube kajja kuyica. Dr. Ibanda najya ngo bucweka 32 ahari abo abakujanjabwa mu irwariro eri nibaba baine obuzibu bwo kweyinamirira ekirikwetwa depression mu rujungu. Abarwaire nambikira bwingi nibo burwaire bw'ebitekerezo mu jungu bwayita depression. Yes, oburwaire buno bw'ebitekerezo butera muno kuruburanganiza kuba depression hariho omujungu kyagamba ndi mild, moderate, severe and severe with suicide. Konka itwe omuntu bwatunga ebitekerezo tukerero kumanya ndi arwaire ebitekerezo kuba batera muno kwesorora tebagonza kubaza urundi tebagonza kulya tebejagira nibatunga obusasi ngendwaire za malaria ezemiswija omute guntera mpure ebintu binjo kya mubiri. Dr. Ibanda nagira ngo irwariro rya Fort Portal referral nirukora abarwaire baingi kandi rumwe nuko kushaba kutekaho units ez'abarwaire b'emitwe aha health centers kibabase okuchendeza abarwaire. Ririmo rya region hansi ya ha district ogendera kimo ha health center 2 mu districts. Kyetagiso kurora nti naye bayo bujanjabi bwetubanda amino bujanjabi bubandi bwetubanza kujyaho then either barifaringa abantu abo ha region kuba region yenu irwaro libatuombekeire tisoba kusobora kumara abarwaire abo bona abarwaire baingi. Dr. Archibald nashoborera ngu bagerizeho kutendeka abashaho mu kujanja b'endwara z'omutwe okwenda kusya abantu obuhereza jubajuba. Tugezeho kuranga ngu amarwariro agahansi okusha munonga agaharure ngo bakana hamwe no rwa katano mu rujungu twakwese health center 4 kandi hamwe na general hospitals kurango abashaho abariyo abatendekirwe mu bintu ibyo kuguka ummitwe batekaho clinics zo kureba abarwire nkabo. Dr. Archibald Bahizi yashaba abantu okwatanisa omukurwanisa oburwaire bw'omutwe kandi nano kurwanisa ebitokoza bwongo bukirikare. Police nabone bamanya ngo hariho nabo bari kutwarayo bashazire ubundi batari kubimanya so babi no rukungano nkoro haje umuntu wagamba habintu byinshi ibikwatira n'omutwe omashomero bibeyo omaramizo ubona bibeyo ombutare kibeyo eco nkiza kuyamba kugira ngo buryomwe yamanya ngo burwire bw'omutwe bubaho. Agaga shakwa Justin Nyakaisiki awatayar West mu Fort Portal.
Yagenda.